Kalahngan pelien lih, rehn eisek paseng, dahme sansal sang rehn emen, a mehlel, wahu, oh sansal sang Kauno Koht, kin kahrepe iang me keieu sapwellime sasi mehlel wahu, koaros. Se doula wauneki me sasi laplap, pwihn me pil paseng sasi sukuhl sang pahpan pwihn, wahnpoaron kan, sounpadahk kan, me dipweni sasi, sasi koaros, a mehlel me men. Sansal ong sasi, sasi wasahn kaweid, nein Pohl sihko ong Timoty, mehlel kangoangehki Timoty en ahneki kanengamah ansou apwal. Dadaur eh wia soun kadehde loalokot meno Kaun Sises. Tengeteng kihong nan eh pwukoa en padahki de kalohki rongamwahu nan mehlel ansou apwal. E sasi oaralap, kasalehda me sasi pwoson sang nohno oh nohno kahlap. Ih me wahnpoaron Pohl kangoangehki Timoty en semseman kolokol kaweid pelew me koledi sang rehn eh nohno mado Lois, de kahrehda nohno Iunis. Kaweid pwihn me iras e koledi sang rehn eh nohno riemeno en dadaur nan eh se kalkalohki rongamwahu. Ong sasi aramas mehlel souleng, e sansal nan peneinei ma nohno men me lemwiki Kauno, poadidiong nan doadoahk en Kauno, peneinei ehu pweida. E sansal ma nohno me wia poahsoan pweida, kekeirdahn peneinei sikisiko. De doulahng nan kousoan, de se doulahng nan wehi. Ei kapingki me sasi wasahn kaweid wet kan kasalehda rehn sasi ia kesempwal en kaweid en mehlel nohno men. Sansal nan sasi wasahn kousoan ehu, irasi pwihn me kakaun sasi, sasi lapalap en wehi, siahd, de mwomwohdiso. Irasi pweida kin sang kaweid mwahu, epwel mwahu, padahk pelew mwahu, me sang irasi nohno mahs, me inelehda sasi en kak en pwihn kadehde. Kahrehda ngehi kangoang ong sasi me kolokol seri rahn pwume, me anahne koledi kaweid pen nohno mwahu men, me kak en semseman, momourki, de kapwaiada mehlel kupwuren Kauno, sansalong nohno. Kalahngan en masi, ei kan kamehlele pwe sasi wasahn kaweid, inenen soandi wehwehn mwahu nan imwin kupwur, popohl en Kauno, kapai pene sasi mahsanih, en